Jisu Khrista za lü no, neko mütüko külü sü yo. Tha hi July zho 29, 2020, u dolü coronavirus thini hi pü hi na, koho pü po, u ceri ba mo küsü lü ni khwe kro pü püsü küza sü sin sate. Coronavirus thini pü hi Wuhan City lü, China mi cezü lü, shüdüye no, tsü hi. Thini hi pü hi keye püsü, sheye mütü khrülü vote, mu hi pü, thini pü hi thi ba kata, lakh 139 cezü mütü lü süsü bata. Mu thümasa kata lakh 354 küle pü sata. U cezü bü lha ce hi zo shi, India lü zo shi, khoma mazü zo mu, u Nagaland lü zo shi, hi ce hi, thini hi pü hi, khoma mazü küzü na, u kümünu bata mütsü sa, u ceri no, thi shu thi sü, kümüsa zhoko mu sorkari, u po thi müzü no no po küsü kümüji kümüsa kremo kata lü ni sü püsü neko ce po küza sü we. Küthi hi pü hi eno müka küve eno mi pü küthi mi pü zü kümünori kütsü ce, moi zü kümüza kütsü ce, mhati mhakra kütsü lü bi moli küzü eno, taru tale küthi, vo küsü kütsü thozo shi münu mo tsü sa, kümüka küve püte, kükena moli. Hice eno hihi, küngo lü, küye küve pü zo tho, sizi ba vle tsü, ngo kümo pü lü zo shi, tükhra lü, küye küve süsü ba küta, süsü se bate. Süna, u kho hi pü hi, droplet, likhu moli, micro droplet, leno ke ba kata süsi pa yo. Mu süko sü micro lo sü u mhüpü sü ngo lho. Camera lü rheshi süsi küve thoko lü zoko masa ngo yo mo. Veli, mha süko sü rhe küsü ce coronavirus kho hihi micro droplet süsü va va no, u mha li ce hi ce küza küzi zü vota, tükhra lü no hüpü vo. Thi kübo mi, zü kümüka küve süsü ba kütsü na no, uko hi ce hi münuva mo sü küta, uko süsü küho pü lü lü zo veto. Mu süna, tsü künu u be mütü mo sü yo. Sa pü püsü zü sa no, küzü no, u be khrümüsa ve ki, zü rülon ve ki, u khwene kuzo shi müsa ve ki, sü kuzo shi müle ba yo. Mu sülizo, uko dolü tsü künu salam thi ta yo vele. Tso tülüzo kütsü no salam thi mo ta lizo ve küto süsü ba. Süsa hice küthi kho no lü ri kütsü ko lü ba ri kütsü pü. Vele shishi tü külü lü ba yo. Vele kümüko lü no hü ve ku kütsü süsü po yo. Süsa vo küthimi pü eno mhazü küvako, raka shi nyi küsü, sü plastic shi, theyi shi, moi tiles bi kütsüko, aluminium bi kütsüko, khümüneko, süko sü nyi küsü ce vo uko no, vo süko sü khita nyita, sizie no kümüza küta ce süce sü kümüka küve pü po yo. Mu ba hoi u mhütsa hilü hi no keye veku mu rükho küsü ce mu no za ka bami sümi sü keye vota ve kütsü süsü po yo. Mu süce uko züpo sü tsüko hi zo shi ngo ko mo, u khokro pü no, mütsa kro pü pata yo mo, süce sü, küthi khoi zü sü, prayo kütsü na no, kümünori kütsü süsü ve mo. Süna makro dülü, vo kütsü süsü, tsü do tülü hi, vo sü ba yo. Mu süna, thüma küdo pü, mi küna küsü pü sü, ucho kreza se, veli, thüma, Kühu küto, makro dolü vo kühu kütsü ce, süce sü u kürüne küba küta. Humie no zho kürüo da dolü zo shi, u kho ngo küko, süko sü symptom ngo tayo si ba. Vele humie no zho mütsü küle sa no ngo tale si ba. Süna no, u quarantine lü ba shi, vo home quarantine pü thi sala mo shi ba tayo. Süna zho mücho thütha, mo sü sa shi, ngo küta kro pü ba küzü na no, uko hi u ce rie no, thi shu thi no, uko münü ba mo küsü, süsü ba we. Mu thüma, coronavirus thini küta ce u symptom kro pü ta lü zo hiko hi ba yo, rükhoi ta yo, rüce ta yo, süsa u rüthi ta yo shi. Süsa rütha ta, mu ha rüta. Süzi sü pneumonia kro pü ba ta. Süzi kütsü thi küta ce, uko hihi mha zo no vo, daru celü, daru ba miko pono u pe müze mo shi kütsü, u swab test thiko thi no, uko check up thi müze ta mo shi kütsü süsü ba we. Mu kha küto do kro pü tsü sa sü, taju, uko mask bitsü ko hi püs müze ta mo shi yo, mütsü ve, lü müta ko phi ve, vele uko taju hi bi kütsü ko hi sü no, uko ta müze ta mo shi kütsü süsü ba. Mu hi pü hi no, cotton pü sü küthi pü, mu müsa müta shi, müni sala no, u tü küsoi khi küve, hanyo pü. Mütsü do synthetic item kro pü ba küta, uko surgical mask kro pü ba yo. Vele süko ci, cotton pü sü thi kütsü no, vekule no süsü po ba yo. Süna, koho pü, taju hibi kütsü hi utho, therü pü no, mici khri pü no, süzi no sü müze ta mo shi kütsü, süsü müle ba we. Süsa, uko hice sanitizer, u be thi kümüsa küto, süko sü tsü künu, u be künhü pü no, ba li zo süsü veto ba yo. Süsa, jülü kra mükro mo shi yo. Mu jülü hihi kra küsü ce, u khoko, u talü, u rülü lü ta shi süsü vakhri küve süsü ba yo shi. Süna no, uko süko sü lü no, tsü künu jülü kra li zo veto ba yo. Süsa, taru tale, thi mütsai. Rüvü rüvü, mo shi bü zo mütü mo zü sa, rüvü hi. Süzi no, utho thi ba lü, utho chi ta chi lü, ba mükro küta no süsü veku. Mi küdi, mi zü küsü kümo, utho mhatho mhathi kro pü, mo shi bü mo süsü u chokre, vele süshi, lockdown na no, u müdo thi shi küta kro pü ta yo. Süce sü mhalü kümüzi. Eli, thüma makro ba kütsü, thelhe küthi thiko lü, süko lü si vo shi kütsü süsi ba. Na to shi, matsü, moi thelhe thi to shi, doka lü vo to shi, physical distancing maintain thi no vo kümüsa, küno kütsü zo no, kübü zo no, mhakhri kütsü süko sü shi, u kürü ba. Mu, thicho ti kütsü ko zo shi mümve mo no ti kütsü hihi ma kürü püle süsü mha küsemi poyo. Mu rükho kütsü ce, khünhe püsü u ta ju no rükho kütsü süsü veku. U mütsa hi kha püsü kühora sü hi müsa kümo bükülü, süko sülüsü küta kürü vai, mu süko lüsü u mütsa süsü kha püsü sülüsü. Mha, sabu hi püsü, mha khrü kütso süsü mha küve thopü na, uko tso tülü hicüci, jürülo shiye, u be metütsü shiye, khumene shiye, sabu hi sümükro ku ta mo shi kütsü tüpü vo uko tso ba. Tissue paper, u paper kümünü püsü si ba kütsü tsüko tsü, külhu püsü kühora sü hili, ala u sü küta sa püsü, u kürho pü külü, küngu ve mo shi kütsü süsü ba yo. Ba hoi, thini küta mi, positive küta mi, sümi sü no, u ci rükuta mo shi kütsü süsü ba. Süna, mi pü cita celü, hi pü hi ba küta ce, u ci krome tü, Münu süko müsa mi pü nano cekro metü uza nu mi effective ta ve kütsü süsü ba kütsü nano uko hice hi münu eno mhathi mo tsüsa kremo ba we. Süna u tsü künu u bepüsü u ta zü kütsü u nhi zü kütsü mu u mhü zü kütsü hiko hi thi müzhe shü sizi ba. Künamüli küthikho u belü ba no kho u ta u nhi bu mo shi u mhünyi küsüce süce sü u kho no süko lü sü vota ve kütsü süsi bayo. Süna kühopü mha hiko lü mu thüsa hiko hi münyi küta nano uko mha küsemi daru ba mimiko ce mha hi kütsoi. Sizi müzhe mo shü ba. Süsa uko dolü hi kühopü kühuni sa ba yo vele tsütü hi ulü hi uko u müdo thi no thajü bi no kühu shüte. Süna cita celü no vo kühu mülü ki uko thüdo süko sü thi müzhe mo shü bate. I pü rüna kro pülü sü mi po u ra lü vo mo, u rüvü rüvü thi mo, sizi mütsü müce kübako sü u chokre. Veli town lü kühümi tsühi vo kühu shü küta tüpü vo uko türe pü ba. Süna kühopü po mhalü kümüzie no hice hi cita celü no u kümünüpü shü kütsü do hihi thi müzhe vota mo shü kütsü ba we. Kühopü thi shi krütami, ithomi, eno u kühu mu u rüna juve nano, u krozomi juve nano, püzale nano, dipü mhatho bi no u kümünüpü shü veto shili süko sü lü türe no uko mha mpe kümüsa hamo hamo thi zo tha. Thasa no u pi küthi, u pi kümülo thi tha ve kütsü ba kütsü na uko hice hi kühopü mhalü kümüzie no sorkari zho izü sele zho kümüsa zho ko müci sizi no sürho ba küto. Thasa thasa uko kühu hote we siya mo se. Veli u tü done pü nano hizi sü u cita celü no münu no ba u kürüpün u kümünüpü shü küve doi wina thi müci mo shü kütsü ba we. Süna humie no online lü, mu virtual worship marheko lü no u kümünüpü shü kütsü dokoi thi bate. Ale süko sü pü rüna metü müci vo tso rü bale town lü kühüko sizi bayo. Eli kühopü bishi dolü ni thi eno thüdo kethre küzü lü no u kümünüpü shü küto doko süko sü do di phi eno mhai se eno uko dolü ni no u kümünüpü shü kütsü süsü lü de. Süsa u hude kühuko hi uko kühu mütali zo veto. Mu matsü kühuko zo shi mo shü bü zo müto mo kühu hi bu to shi physical distance süsü pe no uko kühu li zo süsü veto mu tajuko se no uko kühu mo shü ba. Hice hi kükre kro pü tali zo. Tso hi kühopü taleko mu rüvü rüvü küthi hihi u tü dopü nano lockdown tüpü ba no hizi sü thethi kükro lü seal thi ba, umüto thi, taru tale thi shü küta likhuta moli. Lockdown ba kütsü tü kulü hi sorkari zho müci tali zo, süsü ve küto, süsü po müto shü ba we. Mu kühopü mi shi u kürü ngota, u symptom kro pü ngota li zo, süsü mükhrü no bata moli. Rükri no süsü mi ce po no vo check up thi müzeta mo shü kütsü süsü ba. Mu u tü hi bi kütsü pü hi po no kümüchü lü no uko po kabata moli. I ceni ce cho sü, raka ce cho sü, ka kro pü sü küsü te. U nune po no lesi celü vo mo küta, u müdo thi kümünüpü shü shü küta süsü u ka kaba zo kütho. Veli hilü hi kühopü mhalü pü sü u lü thathi ta hi no u kümünüpü u zü ba zo, u kümünüpü u kha mo zo, u tü hi bi kütsü pülü pü u rükra ba zo. Mu mha kühopü bi shi u kümünüpü tho khrüsü to. Kümülümi yo küto po küsü bi pü a yo zo to. Süce sü mülü khro no thepü ba mo küsü süsi ba sa we. Mu küsholü hicüci chomutoku, hicüci utü uzo khasüku, hici küsü kürülü no u kümünüpü zü kürthi kütsü tüi po krota mo shü kütsü. Cita celü unüpü nune zü no kümüza kühu mbe kuta mo shü kütsü süsi ba we. mu u kümüre di ta mo ve. Jihova no kümülümi kücho rünyo kütsü süsi bazo mu kümülümi kücho na mha kücho küzho pi thiyo kütsü süsi bazo kütsü na thüma kropü uko ceco chotsü chotsü hemo tata shi humi no cho küba bi kümülümi kücho vo uko tso no uko thini ta küve hici süku rüku u pü müshuku ta küve metülü Jihova no kümülümi kücho rünyi bazo kütsü süce sü mülü ba ve. Na neko süce sü lü kümüzü de. Tico kropü kütsü sa, hici hi u vitamin C ko hi zo shi tishi ve sisi bayo. Süsa chemere mu küvü bitsüko, u ganyo se bitsüko, bitsüko zo shi timükro kütsü müsü ba. Rashe ranye se ko hi püsü u tico thi müzhe shi ve ba. Gajoko hiko hi zo shi phu püsü thi müzhe shi ve ba. Ba hoi organic ticoko süko sü no the premise ci ve küba küzü na süko sü lü. Mu süna i neko ce po küba hihi Jihova no u khrü küzü na no u tü hibi küzü pü mütso te mo, thi müzhe kümo dokro pü thi mo sü te mo hevele. Mhalü kümüzie no hice hi uko u müdo thi no rü ta mo, rüvü rüvü thi ta mo, mizü kümükro ta mo no, u ce riba no, u kümünüpü zü küsü, kürüchi mbe, cekro zü pü thi no, u kümünüpü müno ba no, küzü u kümünüpü thüjo ngo küzü tü pü thi khe, hihi, ka katü müli, kümve tü pü ve, thüjo ngo ve, si küzü tü pü thi khe, Nyepo po jo pü sü mütü küzü lo, müza.